ba ke sirafa ka mun kila sirafa ma fosi ke na mo menda nka ni ye na tara wara sisa ko kusugba a usugba lo ko fudubulo ba a usugba ta fasai namra si tawro bente nya fiye ne fa ke itibo ni ko yilimania yila alala fuye mena dan eto wala dan ikan ko de men duma ye même ba de de nyol ka kan ka de ye ya wala ala dan ala woro kelen pele di susa kuma sunu fola nya kan si ka wati ni taka sirafa ba ko meme il amo sabali su men konya sirafa ba ko su men mili no fe ini alate kuna yeren ko lodi nyalo on ka yalla fe men di ko lomba ni te ko men no itaro fe ikini bo moy bolo ki bo ala bolo isu ni tele misiri kono ite ala ko keba ye fara ko do la ite fara ba ne tele kera misiri ali ngal la di ala be misiri kono itate wodo ne le kansina ngonta nya fi enfe non ta fa tambonso no atembonso no kuma mabawa ake furu le tengo kanite che ngalo ele le kela ni kiena furu le tene ne ma fon ko ja aha kanini mana wote kila kelen ka ma men fana na ko ko duma ye na ko ili le mabani ni den ko ko men duma ye aduma ye mana te furu sila le kan awani l'Amérique no ko be kela ye na ma de na muso na bara me ye tolu bon ti bon ko na ko le duma ye kara yi woni ya dama nte furu le yin kadama wani men jamana ko tete ya ngala ele la nyini na ba di sine ele la nyini ma di sine jamana ko tete fefe ile fana di se wala wuro tana bola wala bo mun nanta la bo nke wala bo sine akama benye wala bo ibana di iri akunsi bra lawdi edi wala do yin wo tefedu ambe kamanta do tani kayela ki lo mama fangal la idi kanyama idi lo mate kanete bonde ele ra fana ni mfolanya wo ko nyanye to nyani ma ete na kara mo gure da ta fonye cilantro tanye barumen ke kanyon kono roso depuis de kem sukoni blala abara be da bulu be bara da bulu ka ni la fi ba ay tamasi son tamasi amano te Amin. Amin. Bangsi berbeda mah. Amin. Allah ingat tabato ina. Kala jafai mah. Amin. Allah Amin Allah. Ale fana nakalla. Amin Allah. Akane bileta na mako. Amin Allah. Ina tamsino ya. Nande. Ah. Rumante. Ala bala. Miriam memfeka anyafanya songadan. Kana benna musukuma. Melonde la. Kumi bara kem fama asonite nafe anya ko da buruka afana anya nakana ale ba min soro mutuka dimma mota bari nta fe kabila la na di wule sababa dile rai nta fe kabila la donc akama nyama anyo tuko tuma do anu mala afala kunkuna feo afana tanya nakana no te dem so traitement ne furu ko ma fasai mfa kuma anya to bintu nandin bara kungo ka kuma na madu mboron ko kwato nke sa do mso be tumaro ni sero fana fese to na ka ban la na la mu so ko bela anta sa yo ko mo fe non bintu mbi la kuma mi mbo sambara isindiro wujala ile ko bi mu meli wudu ro tara ndi dataro de nta fe ninnu moy bila ngona fi ko ni etata tinindo shoni di nan kuli men ta fe kabila la mpa ne fana guta fe iblala wala dumantiye fonse koda awo mbobo ya sendu isi tono itena musoma nuwa nywanya fo kenya sadi dine abulu boy itena musoma aina bifa imba ke ofana fa antan si ko ofana ko fala ma fa basi te balla la tana ofana ban tana balla de kan koro bala mam so ko bela nane ko bi bravo te anya si anyu fana koro memba bo koro ba kamela yama ndamya ngo na toro come si mambra si su kono no simanta si mamentre barral bu braba baraba
ona toro awa e dusula nala sonda ma dibe nya yiro ni bola enseño le tena muso soro ngadi ala inshallah ile kon ta fota taron le ta fota taro awa ifana sende le dibolo le wole ko nele nala so ni nku na benna ili na mabe ili Daba wala ba de gwani le tisi mo jabi la fana Brahma Brahma yen wala kunkene sejana wala ma yen na lola kunkene sejana ndala lile wole iman ganka wala iman ka kanfo mo wole ma parce que adama den tileli ika wolo ndedi Brahma ja ya adama den do ila adama den bulo fula adama den nya fula adama den sen fula ya adama den do ila ni bulo kala mo ya do ja foi to do ni do mara lon ko ni no men kale ma kan le ka kire la ni no mu ne kelen keli la sine men kan ya ni fola ta Brahma ndu landri la idem bole ne don ko alele wala ko fo ndenye ka dumai nseri fangi ndende idema na sida fa kuma no ne sedi fage ifana man wuro tan ibra o mu ne ide afola ko adi ne den furu ile ilo ko fuye ne wori oho ibra ke men fola sine nya fe yole fo no te man o foku ko fuye ti le bonso lo foku nele ko na ibra fiye na bra ma aya funye te nele ko nkonte fuye ndilande ma ide foku ndego afoko ako Allah afoko ako jonka foka bako basita ha na ibra ndima kaintesa imavo kitiro la kanela folikana me nti amena imanga kan fo ventila fo ba membe dia yo ke nele ko nkonte ndente fuye te dilama nefunam demma ko siti dena nsonuma nyo finyala nsonuma ka magbanela kan nayle illa ka baka tengo ni ne ko kan den fa amanne toro amagbanela agbali yake ko ke yi ani lele toro la mba yi kana mfo ku ninki fo butu membe dia yo ke iban fo lolo wallahi iban fo lambi baydo fra bedi tata ile ni ne ko ni ne bra men ni so mambra wa a challenge la ko na fefo mona mona chada ni ndan ni fadu ha inya ile le jamriti ile doni do wallahi bra ma isalla le fu iba yero e kan fo ile mo tan na motiri no finya la kele mona challenge ntande ni da wato tra ntse wala mbutu Sade. Panase. Una mano soma da. Ana boy make. Ana tia. Ne ra tra ulita mina ma. Janase. Dante. Panase. Awa. Una mano soma dan. Juma tan na ni yeri ale. Ka be mfala ko. Ko mfato mabwani muso menko. Kika ko muso te fudula. Jaka. Ifna ro gweke. Nyafi. Ngoro ko nyafie ni. Ngoro nyafie ko la kele ile ile ka fo ka ede muso nyini mi ndu ma yere ni. Nka fo en kwa muso nyini nke ko mendu ma ko no ma fo kwa jafie nyini. Ngoro. Hali na ka nyafie nyini ni wolo du ma ni ato wo fudu ngoro. Ni yere le kama nkwa ye muso nyini ni nka fa mo nkwa muso nyini ma fo nkwa wa nyafie nyini ko kana la du mbozo no. Jaka. Ama ke fo lo ko no ngoro ko fe kuma lo ri ba de nya kuma lo ni anu no fo ko fe. Mais nous te filons te sabado dem son ne fudu to ka dem fama. Ni ne fudu to fe. Hano. Ai sababisina mfanani ntafa anye bla nyona jaka. O mandinye. Ntafa anye bla nyona.
ha kono yesi amenka ni andi bla yona kuma no sisa ha ile fana yaro gbeke am pon son room fla pero I bemba ke I ka e jona jon kelempe ka so fudu folo mu me nyafuye so na ambo so no wa ni le ta fudu do ne fudu do ne ni le be kanyama ni le ta fudu do ne fudu do e bi ye ko kele fana ma fene ne ta yo fato wani bi katamika ira na ko kela mi ma ina ko kela mi ma fe no mugala ile ban fana demso mena ko kuma ido ile ban fana ko la nyafiye ko ta ko la tesula demso bra mo ibia to bra do kuma o na makulula ana nyafiye ni ima be nkore ima be fe amadia nye modi nyafiye na sutarawa nyeme folinye itoro malo na kuma la nyeme folinye ne wata ko amida na kai madia mi ken fala mu nyai madia nyamida na kai madia nta fosula mena nkoro ambe kanyama ko ta mana ko sabari la gi ntanko la fola na to fomba boy iti ko fola ntanko ko le ke men sababadi wala tumanye no mali biaro ole kapstali biaro ate jaboy ay le lumuna fay ay le mo fay akalama ni akalama le ha haramu ya la madde jahiliru madde wallahi ay men ka ya wama nyafuye ntene boso na don teruna ne le kan yete ay buru malani barka ko ma idi ay di tagaro ay di balala ay di bende tama to pitale modu masi mo makila la ay mo nyakuro mo kuntanu nu jahiliru ani besi nona ya bravo yi nyaro no nye hasini ni ala sa ono ne ko de brana ka bala sa sando ba vai jama nana na I didn't know. Una srava. Ina lojo. Una no somadane. Ba. Gracias. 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 Ella lo sacata la. Gracias dinila. Gracias. Ba. Kumba. Gracias. Gracias. Una srava. Lam. Ala sura. Aminallah. Ina ni yendi ala. Hello. Yumante. Ala kana juya. Anna tinyeli mengela. Ina ni ule fana segi anna ni gonsa ne kitanga sigonsa. Wallahi nsero ko amake umfana woni kire amake miriya agbani ne na malo ndi fosufo ko do no menkela ana alere orom na nya abra malu ya abra malu ya le tabra ka malu ya Agba malu ya yandi mfa iyere ke yedinye ala ni kela ko so yi nyalo le do yedinye woni nte miriyate nna ni wole de yedinye ala ni kela ko so Jaga la folie koni afoki na lira mirialla ina lira nyin kelila na wallahi mana brama nyin kela kuli brama no men kela ne la ne haklita la ka foko brama di se kusu kela na fiu ni brama si do nya men kan nyesi fadi men do ya ko men na le ni nete ala made ame ante adenkela na le kan ne re sewa ka se sewa dan apoka denke muso ni a balla ko foni ka lon ka denke disi ne denguru kiya yela ka foko awo fe a woro kiya ka kuma ni foni ya brada ndo kuni nka lon de ne mala ya folo nente mo gura tum da fo ndu nangu non ka bulo kan ngai manene ndengo ka ire wale ka yefu ka duma yefu ka ko nya teleku neni na nya fu ya disi ntala ko ka data o diara ne nenne bana ka menworo ko brama ko adenta nyafuyen tala atunya ne de nyafuyen di ko ni masaba ka wole ken ne kan jiro na le mata ne ma fayiye ma le frosé ma den frosé ka foka ken ne den fe mba ni kari banaro sinese ibado me kala foko fienta do ni la lukono brama no kan ni folanye kan ni safa mamira makota di ke yomi ala e ka bole ke blanto ndo jandi mma musolidi nta fe anye bila nyona ina li nyeni kemela mbiri nyeni kelo nali meyi ko ke gbasala brama kam men yiranna ko ni na di la alalima no miri la sigilema bamba ko do ke sadi foko ko ja ko sida fa fana tene ko na ma amadi anye da ndem budo ha ma dem français bi ma dem français yi sabari la le non ne sabarle yi sabari nya lo ne do kana ni namsu ya meni kana te hakili do ni ala di nyerama mfato man ko kaye idene fe
ni ma sabadi nyara ma ale ko tata Yebe Ni sabari. la turba Jandi. e kalom bete kajamma me kana safi kana kola de kana musala ne te ko na mendi fa gba wole du manye kwa ntum ne bra ngosa do ala do di ndem fana wallahi ana wole fala kunna mfa yi wasa do no ala le kan di ma donc ali mbeka bare se bana do tiale do wodi wala fudu ma ben wallahi akan ara ma dia man nyonta anyi to ko sinesa ne bra ngo kare wala fe ne me fo nyi ton na mo yako jandi i ka men fo tunyale ibi wasado ala de wasado na tibe kono iye men kele yinyalo ne fana do yinyalo ne fana do ne soro na itegalo do yakamo itegalo ela tenso ya julu fo itendo ngolo na men kele mamiri yake jandi mbiri madi afra na ayala ijo mo achala isa barisi isa allori basi ngoni kete isa barisi dem so ni ndido ni ma sabadi nyarama basi te na ira la ka kele ntate dendi mbiri la foli me ni la muso ya mateiro ole di manye yijo nkalo bade do tumbule fana yidi ila kela sila ro medo me halbi say mana ya folo ka bo ki mi sembo ikono ko kana nefo o bran nefa me nya fa amba ke ko bala ke tunyari feo nyom manere ka soro do feo musala ka soro do feo ngo ni mbrato ala ko kiti ko ni anye tunya ai sai tunya fo yon Ibrahim na ne tunya na lada ne tunya adna lu tela na to yinti Ibrahim ye donc mendu manye wole wodi ha obradi am fana wala ni kante nyabe ni mafo Ibrahim ite se kan lama ha ni ma sabadi nyarama allori manna to basite allori ambe ha awa ini mo lu fo awa iname awa ko ni le muso ya mateiro koni ko ko ni ido kay ko ka nyoy ha ngon te kam te ko sima wonu men labutu nam soro ale kuma foi lan to malo na dela olga mfa ni trentura ne ko kamina ntala itra di furu ko nte itun tala mina lal nyefe banka foli kabi karim kumaranya lome nkan kaka na kyamma yele kodi ba ne ka lo nyato en ko nyafu yenendi fudu ko na ta fuite nila ayin to nyama ali fanan tumba tunko olga ina me kula tunyale koni jaka meni ne jaka kanyara ne matebe jaka brana kanan semina kando alado kando kilaro ngunya benala manya benale na ko kale bade ne bramadi fudu ne fo fudu na dan na le kanyara ma a atebe orani brama kamenken la makan la kakairella ne ma brama madia ka fonka adenye ileta adene rani le ila ka fonka di fu bari netini frasela wala tana mo fraselila jandim fana ka wole fo hanni brama ka bayle do wallahi netam baydo pasala ki kanele gal jedi ne jaka kote jandi nya be ni no fo le wole nti frasela mo si ante mo si fraselila ibrahim ne ma fo brama nga fa de nga ka ay taw ay rele kana kana fiye akora ken no men gara wole barama mais na bra ya fa transfer anyi to ala ko anyi to ko nyom ma fle ni men fo le wole nti frasela mo si la baragba wallahi amadini karatu mama abate bore to amati ela tenoni bintu ila malo funoni era ni kekini mbasam ngoro e galele le bada bena ni la tintro ka ma foi lo do gonne mani nyalo ibolo ima foi lo tamadi karatu mama na sindi na ken haboni ani bara tuninde ndika yatunda ita selam ikina de sila inkantumari sudi tini wallahi jo ijo ya ro sina jora fasaide ai ke awara de sisu masine hey bile gala a pote lo ma halibi uka kuma ta me ko ni ya ko ya ingela to de adwanya to kana bandi mo jaka ko kwani ma ko ama ko le
ane alu ke basin kele mi ale na ka ta ale kana di alu ke fabara ko ama fo mo fe ko ni ko na ka so alu ka sin kele ne mi ko ale denye al denke di katambi ni moka ado ama uya fo katambi ke ka ko ni na fi agbani ama uya fi fo ko kamere yi wor ke ta le fe ko nke sonda ma so ko ali do ke ala ma kera tanye wallahi ni mo jaka ala ma kera tanye iban ndele kan wuli ko afal ambe barakanya idon ko be ngoro tamano nde tamano bere idabla ni nde kan dabla rata sunya ya adi ke yo ake ngoro wole mfana ba kuma na manka kele bin takal ma ko bintu bara adun kabiri na na lele ko kabiri ba ku yala kale yibulo lo nyamu sakire ni dini mara muso ni ma anto dama ayo dama ko de tala halo ba ke kuna to sina adale ma adale ko ta forcela ko ya nya la kala yin ha ni dim mi ngena tale few ale dim soyi na lele ko dim ba men memba diem oh no bara bolo lo nya fi na ko to ko ba ke kuna to wala ta ayo ko ba o te na ni tere e ndeme kan so ti ani ya anka fo ile lanna iba se tala tele kuna ta fo ko ma ko do ala tunyale te bintu barati bintu malo barabara ama foi lo goro ile le bara ni malo ba fere ba yidiri se da kan de to ya ile le bara be kera bintu ye ile anta sile wati ya di manyo ni ibolo le mama bara yo di mamunu odi manyo aka fo de nya to la ba aba to la ti ako la ba e la ba nye nde fara de le nanti nyenni ibira muso ba na se o ba ke fara ndi la fere Tayre kyabo nan gila fani krawo a de ka be nan ku ka be ne fe ka ro kyam na de mfa Naam. ne la ni wala amra kono rofli amra kono roba amra kambe fo e kam sokoni sunkan lo ko nyafu yente tala e ko nyafu yole dumay ina lo ko le dumay ko le dumay ko le dumay ambra ko bellaro e tenem so men nan nemri ya ka fongo fana ni landala o fana ko ki kama nyanga ko akante aron na kunno lo ko ni nyafu yo fudura kala do lunu kono ya ambon sondo di kenya fuyendi no tambon sondo di kela editori ando da ala tarala wala be ala tarala le ko la irito kana bu bon sondo ni le wara la irito ko kwina to obla libra nemri yang kwile tamala le kwini la tamaka la ni ma friends on kwini hangli do dina ni hangli manawro ile ni miriya menna noro ko fo ko alda iru tole takuko la don duni kono ya tumaro ino be so ala wuli ko do ma ino baga wuli la ko memma ni no maka hankli le so tunka na nya fasine yole dante genya ba ni la tunka na take ni kraki ma fuli di ito nya fonye pande malo esidi gume nya fuyema nya fuyenta tubulo ko rome na go nya fonye mfa nyengwa si asro famille la kuma me nam mfa nam ni mabilila num le lay jafama bani ni ka du nyuma sene edi suma nyuma so mfa tunyawro nan kama fene mandin kondo mo sheman tofora me bala kosi sunjata tofora katama asiyama gamfa mfa sunjata bonni momido langiri tole trebodi na yeso golon kuduma kondeli mais sogolon tofora me atoma fo nya bakemfa dinye kamen tola kale wole sunjata di mfa musudo fana yi
Oroni la Guinea. Fanka. Ima fanka se kuto memfa. Ngam. U battre la Guinea tole. Vani mantan na ulimri ajuma. Ni tere diera. Ni diera. Ka urukia takadi mafudula. Uri dianye ni diera. Bani mfa. Nanu beka fo. Nko ante na mara fudula. Nyafu yante fudula. Ante kuna to fudula. Mfa ula diera taketadi. Nyafu yanka anka muna sike mfa. Nambara ka anka muna sike. Ba nyafu yan fila di nyon fudu mfa. Nambara fila si la nyonko. Mfa toro yate. Toro. Nyafu yan fila si nyonko mfa. Sonjale dem fa. Fudu le son do deme. Man fankan tala wulimriya ma wuledu. Mala wulimriya juma. Bai. Mfa yabra kuma. Hek. Mfa umriya tuntanguma. Mamiri woma. Mangili masama. Ratu yafo.